Ya está hirviendo el remedio para la tos, que viene siendo poleo y ocote. Y huele riquísimo, huele un aroma especial, huele muy rico. Y ya que ya mero le apagamos para que se enfríe un poquito y ponerle la miel virgen para tomárnoslo para la tos. Con 4 o 5 días que tomemos esto se nos quita la tos por completo. Es un remedio muy bueno y muy barato. Y aquí está la miel virgen. Tiene que ser miel virgen, no miel adulterada que le echan azúcar. Por eso fíjense bien al comprar su miel. Huele riquísimo esto. Todos los remedios yo los he probado, yo los consumo. Mire, qué rico huele. Ahorita ya le vamos a apagar ahorita unos 2 minutos más y le apagamos.